Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika telah merilis peringatan dini cuaca ekstrim untuk sejumlah wilayah, Sabtu 26 Agustus 2023. Berdasarkan peringatan dini BMKG besok, ada beberapa wilayah yang berpotensi dilanda cuaca ekstrim hujan lebat disertai petir dan angin kencang. Dilansir tribunwow.com dari BMKG, berikut rincian peringatan dini cuaca ekstrim di Indonesia. Wilayah yang berpotensi hujan lebat disertai kilat, petir dan angin kencang. Aceh, Sumatera Utara, Sumatera Barat, Riau, Kep, Riau, Bengkulu, Jambi, Kalimantan Barat, Kalimantan Tengah, Kalimantan Utara, Kalimantan Timur, Sulawesi Utara, Sulawesi Tengah, Sulawesi Selatan, Maluku Utara, Maluku, Papua Barat, Papua. Wilayah yang berpotensi hujan yang dapat disertai kilat, petir dan angin kencang. Banten, Jawa Barat, DKI Jakarta. Wilayah yang berpotensi angin kencang. Nusa Tenggara Barat, Nusa Tenggara Timur, Sulawesi Barat. Potensi tinggi gelombang. Area perairan dengan gelombang sedang, pukul 1.25, pukul 2.50 m. Selat Malaka bagian utara. Perairan utara Sabang. Perairan barat Aceh. Perairan barat P. Simelu, Kep. Mentawai. Perairan barat Bengkulu. Teluk Lampung bagian selatan. Selat Sunda bagian barat dan selatan. Selat Sumba. Laut Sawu. Perairan selatan P. Rote Kupang. Samudra Hindia Selatan NTT. Selat Karimata. Perairan selatan Kalimantan. Laut Jawa. Selat Makassar bagian selatan. Perairan Wakatobi. Laut Flores bagian timur. Perairan selatan P. Sula. Perairan Kep. Sangiheta Laut. Laut Maluku. Laut Banda. Perairan Kep. Kai Aru. Perairan Kep. Sermata Tanimbar. Laut Arafuru. Perairan Yosudarso. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.